Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, kataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jenda lit piga-piga penegasen momo, bage pe kari momo tambahen. Si pemena lebe, kebaktin Minggu i bas wari enda ibahan secara live streaming. Janah penegasen si berikutna e me kerna KKR, enda banci sioge i bas momonta. Bage pe poin si nomor 9, kerna Mamre, enda pe ipersingeti man bandu Mamre, i bas PA Mamre ilakoken i bas tanggal 1 Agustus 2020. Tuan rumah Sektor Permata Harapan, jam 19 WIB arah Google Meet. Bage pe PA Moria ilakoken i bas tanggal 31 Juli 2020, jam 17 WIB arah Google Meet. Bage pe poin si nomor 11, PA Permata, enda kari ilakoken secara live streaming i bas YouTube, isiarken langsung bas Permata Bandung Pusat nari. E maka sipersingeti man anak-anakta i bas jabu-jabunta masing-masing. Bage pe poin si nomor 16, kerna diakonia, sakit opname senina turangta Bulang Lea Tarigan, Sektor Panyelekan, i Rumah Sakit Al Islam, wari Selasa tanggal 16 Juli 2020, ilakoken operasi, janah genduari enggo mulih ku rumah. Bage pe sakit opname senina turangta Nyonya Minarni Sinulingga, Sektor Cinur, i Rumah Sakit Santo Yusuf, ruang Ana, kamar nomor 81. si enggo ilakoken operasi i bas wari Kamis. Bage pe momo tambahen, sakit opname turang seninanta Bapa Hebru Karo Sekali i Rumah Sakit Immanuel, ruang Petra 10, si totoken gelah lampas malem kerina kekelengenta enda. Bage pe Diakonia Bandung Pusat enda banci si oge i bas momonta kerna sakit opname bage pe ceda ate. Bage pe poin si nomor 19, kerna kekelengenta si berulang tahun i bas wari Minggu enda, seh ku wari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020, Majelis Runggun Bandung Timur nehken ucapan selamat ulang tahun secara pribadi bage pe ulang tahun perjabun. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Sibar em momo. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 424, bagin sada ras peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mempelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Epesus 4 ayat 28. Kalak si nangko gelgel nari, ola nai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si ni i bas kepiceten. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden 255, 1 ras 4. Alu mehamat perpulungen ipindo kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage, simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man teman-temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipakeken wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si jujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitap Ende-enden 293, 1 ras 2. kerina rencana Dibata man banta ras doni enda, meriahlah siakuken kinikoten ras kelepaken i bas makeken gegeh, kesehaten, ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata, e maka ninta sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten, ras kepentaren si berekenNdu langa ipakeken kami alu mehuli. Megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli dingen la nambahi kemalemen ate man kami. Bage pe man teman kami manusia, Tuhan, alemilah kami." Mari kita paksa teneng. Guna kita nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden 362, 1 ras 2. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Berita pengalemen dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh paksana sialoken pengalemi dosa i duru Dibata nari, meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana, ikatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta, kerina kita si ngakuken dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang iban dosa, tapi iperidikenNa kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihken kita jadi mentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 10b. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 391, 1 ras 2. Alu mehamat perpulungen ipindoken kundul. Gundari seh paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, Ulangen 8 ayat 11 seh 20, bagenda katana, "Jaga makana ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu, ola silahken sada pe undang-undang si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si panndu, janah enggo ipajekkenndu rumahndu si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambahna lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu, kerina erta-ertandu si deban, jaga makana ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, sangana kam jadi budak marenda. Ibabana kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i je melala nipe si erbisa ras kacip gelang, i bas taneh kerah si la lit lau e, ibanna lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir si iberekenna manna man panganndu, em pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. Iberekenna kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuna kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, ndigan pe ola kam rukur maka kinibayakenndu e, em erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu si erbanca kam bayak. Si enda ibanna sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibanna man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu, ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam gundari maka pasti kam ikernepkenna. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenna kam bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenna i lebe-lebendu. Sibarem pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan, ras kita ertoto. Ertoto kita. Ipuji, isembah kami Kam, o Tuhan Dibata si mbelin, si ngkuasai sinasana si lit i babo doni enda dingen kegeluhen kami pe, si tetap mperdiateken dingen pekena-kena kami. Keleng atendu sampur kal igejapken kami i bas kerina kegeluhen kami, o Tuhan. E maka i bas warindu si badia enda, reh kami kerina anak-anakndu ngataken bujur man Tuhan. Ipenangki kami ende-enden pujin kami man Tuhan, bage pe seh paksana i bas paksa enda. Ate kami ndengkehken ngaloken Kata Tuhan, si jadi ulu kepentaren pengertin kami ndalani wari-wari kegeluhen enda bagi si ngena atendu. Kuasai Kam kami alu kuasa KesahNdu si Badia, i bas kami ndengkehken ngaloken KataNdu i bas paksa enda, gelah alu dem kepentaren dingen kiniteruken ukur, KataNdu e ngasup kami ngalokenca, isipati kami i bas kegeluhen kami, dingen KataNdu e mereken pengertin kengasupen man kami, uga kami seharusna ndahiken dahin si enggo ipercayaken Tuhan man kami, alu mehuli alu benar. Gelah arah si e kerina, o Tuhan, dat kami kemalemen ate, cukup pasu-pasuNdu dingen terpuji gelar Tuhan. Pasu-pasu rapi pe kemahenNdu i bas nehken KataNdu paksa enda. I bas kekurangen keterbatasenna Kam si ngurapi ia. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken dingen ngaloken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, e me minggu peningkatan ekonomi jemaat, ibuat i bas padan si mbaru nari, 2 Tesalonika 3, menaken ayat 6 seh ayat 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15, kuogeken man banta Kata Dibata. Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami, lit piga-piga i bas kam perkisat, si la kai pe ibahanna siakatan campuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda, dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung, dingen erdahin cariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si kataken kami i bas surat enda. Adi lit kin, perdiatekenlah ia janah olanai perkuanken, gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Terjeng jenda kata Tuhan. Syalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, khususna GBKP Runggun Bandung Timur, bage pe ntah lit kam perpulungen si darat Runggun Bandung Timur nari. Harapen kami maka kita kerina lit i bas dame ras mejuah-juah i bas pemasu-masun Tuhan. Gia min pe situasinta tetap denga lit i bas masa pandemi COVID-19 enda, harapen kami maka e la ngkurangi semangatta, kesetianta lako nggeluh i bas kinitekenta man Tuhan. Sebab tek kita maka i bas situasi si bagenda rupana pe, sada padan Dibata man banta maka Ia la pernah nadingken kita, janah keleng ateNa e tetap mpegegehi dingen ngapuli kita. E jadi pengarapenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, nggit erdahin alu latih. Menyangkut ku bas peningkatan ekonomi jemaat. Adina sinan ku bas latar belakang surat Tesalonika, bage pe latar belakang kegeluhen perpulungen Tesalonika enda, kota Tesalonika termasuk kota si sukses, si cukup luar biasa i je, baik secara sumber daya alam, bage pe secara sumber daya manusia. Mereka adalah orang-orang yang gigih lako erdahin. E maka teridah i je persaingan si cukup hebat. Janah sumber daya alamna pe mendukung ku bas karakter perpulungen si ngiani jemaat Tesalonika enda. I je nari lit tekstil, lit je pelabuhen, perkapalen, gandum, ras si deban-si debanna. Mereka orang yang hebat, mereka orang yang memiliki karakter pekerja tangguh, kalak si rajin, si mejingkat, erbintuas i bas kegeluhen enda. Tetapi kepeken i tengah-tengah situasi si bage rupana, bengket pengajaren si papak ku bas perpulungen. E me pengajaren kerna parusia, kerna wari kerehen Tuhan si pedua kaliken. Seh maka karakter si pekerja keras ndai, karakter si erbintuas erdahin ndai, karakter si nggit latih ndai berubah kerina. Pengajaren e ngatakenca maka kerehen Tuhan e pedas me reh. Ertina kai? Lanai lit waktu, lanai lit kesempaten, e maka kita tading nimaisa ngenca, e maka turah pemahamen bas perpulungen, adi kugapa pe reh nge Tuhan e. Erkai nari kita latih, erkai nari kita erdahin, sidayakenlah kerina si lit i bas kita, si sedekah enda ulih pencarinta, e pe bias nge guna geluhta, nina. Seh maka i tengah-tengah perpulungen e, erkiteken pemahamen si salah ndai, i bas nimai wari Tuhan ndai, karakter pekerja keras ndai berubah jadi kalak perkisat si lanai merhat erdahin, seh maka kehadirenna mberatken kalak si deban. Seh maka i bas perpulungen terjadi hal-hal si la mehuli. Lit piga-piga jelma i je si dahinna terjeng ncampuri urusen kalak si deban. Sebab engkai? Sebab lanai iisi kegeluhenna alu kesibuken i bas erdahin. E maka itulisken, isuratken Paulus surat enda lako mereken pengertin, pemahamen man perpulungen. E ia situasina. Uga Paulus mereken pemahamen maka si tuhuna wari Tuhan e labo ise pe metehsa reh. Kerehen Tuhan e desken sekalak pinangko. E maka si perlu si persiapken i bas geluh enda, e me uga memaksimalken potensi kegeluhenta, nggeluh i bas kiniteken, nggeluh i bas pengarapen, nggeluh i bas kesetian, tetap ndahiken dahinta alu tutus, seh maka arah kai si dahiken kita, malem ateta, jadi pasu-pasu man kalak, dingen terpuji Tuhan. Itu yang harus kita lakukan. Berbanding terbalik ras pemahamen perpulungen. Erkiteken reh me Tuhan e erkai pe lanai diatena. Janah kata enda sendah seh man banta i bas kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Secara khusus i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, si cukup mempengaruhi kerina aspek kegeluhenta, termasuk bidang ekonomi, pendahinta sekalak-sekalak. I bas situasi enda pe, ate Dibata arah katana si seh man banta, ola min ncedaken semangatta. Kalak Karo si tuhuna adalah orang-orang pekerja keras, sebab didukung kang oleh kinata sumber daya alamta. Adi sinen gugung luar biasa. Tapi deba ceda ka karakterna ban tabehsa. Ambekken kin pe batang gadung e turah ia. Seri ka perburna ras batang gadung si isuan, si ipupuki genduari enda. Enda ate Dibata si sehkenna man banta i bas wari sendah. Jangan karena persoalan hidup, situasi hidup, bahkan pengajaren-pengajaren si papak genduari mbabai kita guna lanai erdahin, ncedai karakterta. Lebih banyak mengeluh ketimbang melihat peluang, lebih banyak mengeluh ketimbang melihat pintu berkat yang Tuhan masih bukakan. Kai pe dahiken enda, nina. Kai pe labo rulih, nina, benaken lang. Bage. E makana, uga kita sebagai anak-anak Tuhan, sekalenda kita ipersingeti i bas kegeluhen enda. Si pertama lebe ate kami ngatakenca, sue ras temanta nggit erdahin, kai kin si tuhuna erdahin e? Engkai maka kita harus erdahin i bas geluh enda? Si pertama, erdahin e me perentah Dibata. Banci si cross check i bas kitab Kejadian. Hal pertama si iperentahken Dibata nandangi Adam kenca ia itepa, e me demi dingen kuasai doni enda. Artinya apa? Adam diberikan perintah untuk mengerjakan, menjadi kawan sekerja Tuhan, mengelola dunia ini. Labo empo suruhna lang. Erdahin. E maka man bandu anak kami Permata, agi kami, adi langa kam erdahin, ola empo, erdahin lebe. Sebab Adam pe erdahin suruhna lebe, maka ipejumpakenna ras singuda-ngudana. Ma bage. Ula kari kurang terkak numpu ence, laman anak kalak e, bage. Iya. Anak-anak Permata bage. Ntah kita pe orang tua enda lit kang pengalamenta, gua-gua je gelah enggo empo. Kita ngah bagelah. Iya, itu yang pertama, itu perintah Tuhan. E maka harus sidalanken. E maka kalak si la erdahin, kalak si perkisat, dia tidak bisa menghidupi apa yang menjadi perintah Allah. Dan segala sesuatu yang tidak sesuai dengan perintah Allah sama dengannya dosa. E maka kalak si la nggit erdahin, kalak si perkisat, itu adalah orang yang menuju kepada dosa. Lang pe kalak perkisat enda menuju ku jah nge. Dan tu kalak perdosa. Perkisat. Bagi kuan-kuan kalak Karo. Erdahin kisat, man tabeh atena rusur. Dan tu nangko nari maka dorek. Iya. Ence si peduaken nendu. Ntah apai kam pernanden kami, Moria kami bage. Apai kalak si la lit pendahinna, si la isibukken dengan kegiatan aktivitasna, sada kal ngenca dahinna bagi kataken Paulus enda ndai, ncampuri urusen kalak. Cekuraki kujah ku jenda. Paulus ngatakenca ya, aku nurikenca saja ngen. Iya, lang kalak si erdahin, lo sempat. Lo sempat ncakapken kalak, lo sempat ngenen kekurangan kalak. Ya, kalak si erdahin, ya, dahikenna dahinna, memang dia memacu diri untuk tetap produktif dan proaktif i bas pendahinna, menciptakan daya kreativitas dan, ya, inovasina. Uga gelah pendahinku e semakin hari semakin meningkat. Pasu-pasu Tuhan e banci kudat i bas pemasu-masunna ka. Iya, e makana itu adalah perintah Tuhan. Si peduaken, ngerana kita erdahin, erdahin e me karakter anak-anak Dibata. Itu adalah panggilan Allah bagi kita sebagai anak-anak Tuhan. Engkai maka ning kami panggilen ras karakterta? Erkiteken kita itepa sue ras tempas Dibata. Dibatanta e me Dibata si erdahin. Tuhan Yesus pe katakenna i bas Johanes 5 ayat 17, nina Jesus tole, "BapangKu erdahin kap, e maka Aku pe harus erdahin." Roma 8 ayat 28, sebab sieteh seh i bas paksa enda Dibata tetap erdahin guna kiniulin anak-anakNa. Adi Dibatanta pe erdahin guna kiniulinta, mari kerjakan lagi apa yang menjadi bagian kita. E harusna jadi karakterta. Sidahiken dahinta e alu tutus, sidahiken kai si percayaken Dibata e alu mejingkat, alu telaten, alu tekun, megenggeng, sabar, janah tek kita kalak si erdahin alu tutus, mehuli, dalankenna si benar e, pasu-pasu Tuhan pe pasti seh man bana. E si perlu. Terkadang apa yang kita tuntut hanyalah Tuhan yang bekerja. Sementara kita tidak memaksimalkan dirinta. Adi nasinen ku bas Matius 25 ayat 14 seh 30. Kerna talenta, lit lima, lit dua, lit sada. Sebenarnya tidak ada di antara kita ini yang tidak diberikan potensi. Yang ada adalah orang yang malas menggali potensinya. Galang belinna, kitik belinna, ya, memang beda. Lit deba ibereken telu, lit deba ibereken enem. Si paling penting kai, ula kita bagi si sada ndai. Sada kin pe je labo ia nggit ngembangkenca. Dungna kai bene. Gua nge padanku e nta rusur. Bage. Mari galilah. Itu kan karakter. Tuhan tidak membiarkan kita. Situhuna enggo iperlengkapi Tuhan kita guna erdahin bas geluh enda. Tuhan tidak membiarkan kita. Iya. Si pertama, si peduaken ate kami ngatakenca, ya, itu adalah karakter kita sebagai anak-anak Dibata. E maka kuga kita harusna i bas ndalani kegeluhen enda? Adi nasinen ku bas pengogenta enda ndai kai nina Paulus, "I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-seninanta si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. IataNdu maka arus idalankenndu bagi si bahan kami. Paulus i bas erdahin meritaken Berita Si Meriah, geluhna pe la mberati kalak si deban. Tapi lit piga-piga perpulungen paksa si e, si jadi benalu nandangi temanna manusia, si jadi sinanggel nandangi kalak si deban. Erkiteken kai? Mekisat erdahin, lanai merhat latih. Genduari enda, dehndu lit nge, adina si golongken jelma enda dehndu soal erdahin, lit perkisat. Adi perkisat enda memang kin enggo karakterna perkisat. Kai kin pe tawarkenndu lit lalap alasenna. Aku tehndu nak, ih, genduari ekonominta paksana kal bagenda. Ma tehndu nge bagenda bagah. Nce lit ka teman e, adi bagena, lit ka jumanta je. Uga adi kam nuan-nuan je. Suanndu kari si enda, ya kami gia modalisa lebe labo dalih. Enggo kari rulih rani ertaktak kita. Kai kak ndu nina? Ya aku, adi ku juma nak kena dukut. Dagingku e miskin gatel-gatel. Lo kuak dorek e. Ya adi perkisat. Ya, adi ku juma la kam dorek. Lit kak je angkotta, gua nggit kam baba angkot. Ntah angkot e saja babandu. Iya, aku adi angkot nindu, tensiku pe la terkontrol aku bas dalan e. Aku meter ngenca beluh baba mobil, la aku ngasup ngenen-ngenen penumpang bas tepi dalan e. Kalak perkisat. Kai kin pe tawarken lo lit bas ia semangat untuk memacu diri. Alasan nge si melala. Alasan. E maka si peduang ngurusi campuri urusan kalak, mejingkat kal biasana kalak perkisat. Mari nak cikurak nindu, mis kal ia nggit. Sebab lo lit lang-lang dahinna. Nggih. Lang adi kalak si erdahin, pernanden si sibuk ia ngurusi anakna, mari cikurak nindu, lo ia tene. Iya. E maka si peduaken, lit jelma enda modelna, sue ras temanta, mejingkat. Bahkan lit istilah gila kerja. Gila kerja. Uga kin kalak gila kerja enda? Iya, suari berngi erdahin. Ya, pekeri erbintuas, iya. Ya, gila kerja, seh maka kai? Lupa ras anak jabu, lupa bersosialisasi, jumpa ras kalak si deban pe lanai sempat, seh maka tetanggana pe la tandaisa. Bahkan lupa ibadah. Ape ka cakapken soal persembahen. Miskel. Gila kerja. Seh maka kebaktin pe lanai lit. Ola kari akapndu bas korona enda ngenca lit OTG ningen e. Masa-masa gundari bas gereja enda pe lit OTG. Orang tidak gereja tu. Ban kai? Ban situasi hidup. Merhat kal kita pasu-pasu Tuhan, tapi si sirangi Tuhan e, jangan harapkanlah, nggak benar cara kita. La tuhu e. Siarapken pedas berlalu enda, tapi si sirangi Tuhan e, labo tuhu e. Mari evaluasilah. Iya. Tapi lit kalak si pentar. Kalak si pentar enda idahikenna dahinna, tutus atena, ipakena peluang si ibereken Dibata man bana, lit tantangen, lit perbeben, megenggeng saber ia, ingetna ka Dibata bas geluh enda. Kalak si pentar i bas ndahiken dahinna, dan itu yang dilakukan oleh Paulus. Di samping ia erberita si meriah, sempat denga ka ia nulis surat man kalak si deban. Bage pe erdaya tenda ka ia, guna kai? Guna memacu dirina, bukan semata-mata hanya untuk mendapat untung, lang. La kin ate Paulus ngadi talenta, potensi si lit i bas ia e. Tapi uga ia meningkatken kerna si enda i bas kegeluhen enda. E maka uga kita sebagai anak-anak Tuhan. E maka ayat selanjutna, kai nina Paulus i bas ayat 10? Asum kami ras kam, rusur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin, ola bere man. Adi e pe la ia rukur, ola perkuanken gelah mela iakapna. Nina. Tentu. Kuan-kuan kalak Karo ndu lit e. Adi erdahin, iba cangkul. Adi man, kurang piring. Ndu. E maka adi lit kita ntabeh ateta rusur man, tapi kisat ncarikenca, rukurlah kita. Sirangi e, ertina kai e? Jelas kal ndai ikataken Paulus, persingeti ia lebe, Ula perkuanken gelah rukur ia, tapi ola ianggapndu maka ia imbangndu. Nina. Sirangken ertina apa? Anak-anak Tuhan ola terpengaruh ku bas karakter kalak perkisat. Sekalipun masata genduari masa pandemi, anak-anak Tuhan harus tetap berjuang dahiken dahinna ras Dibata masu-masusa. Ola terpengaruh gundari situasinta. Dipengaruhi oleh keadaan seh maka lanai kita nggit erbintuas, lanai kita nggit latih. Sebab biasana adi lit kalak jahat tama ku lingkungan kalak bujur, banci jadi bakal salih ia jadi kalak bujur. Lit ka kalak bujur tama ku kalak jahat, banci kang salih jadi jahat ia. Ertina kai? Ula kita terpengaruh, itu yang dikatakan oleh Paulus. Sirangi, sirangi ertina ola bo perimbang. Tapi persingeti, ola kita ikut i bas kebiakenna si la payo e. Permata, jangan terikut kepada budaya instan. Kalak Karo secara khusus gundari enggo ceda karakterna, lanai nggit erdahin teruh nari ku datas, mis atena njingkang ku datas. Erlajar kita, kuakap kerina kita la gia nandai jelma enda, tapi pernah kita man i je. Kolonel Harland Sander. Empuna KFC ah e. Ia lahir tahun 1890. Awalna, ia hanya seorang kuli dengan gaji 16 sen. Teruh nari. E makana jadi tukang parkir tahun 1906. E maka ibahan perbahan ipacuna dirina, tes ia masuk tentara, masuk menjadi tentara angkatan darat dan dikirim ke Kuba. Ngadi jah nari, dia hanya hidup dari biaya pensiun. La kapna bias, e maka ilamarna jadi tim kebakaran kereta api. Tim pemadam kebakaran kereta api. Sambil-sambilan, dia memacu diri belajar hukum, sehingga dia mendapat ijazah hukum dan membuka biro hukum. Nampati kalak si lit kasus hukumna. Tahun 1930, dia berusaha membuka sebuah rumah makan atas perjumpaannya dengan seorang pedagang asongan yang mengatakan bahwa di sekitar wilayah ini tidak ada rumah makan. Dari percakapan itu, Sander melihat peluang, i jenda ibuka rumah makan, banci nge kari jore atena. Tangtangna ibuka rumah makan e, dan dia seorang yang menyukai ayam goreng, dia memiliki resep ayam goreng. Awalnya dia tawarkan kepada orang-orang tidak berminat, bahkan dia mendapat 1000 kali penolakan. 1000. Tapi kedungenna, tahun 1963, di umurnya 70 tahun, dia membentuk KFC si genduari enda. Adi nasinen gundari, miliaran orang penikmat KFC genduari. Mereka memiliki 11 bumbu rahasia. Aku pe lo kuteh sada pe bumbune. Sadung kari khotbah enda sungkun duka. Lo kuteh e. Itu dia ya. Artinya apa? Dia mulai dari bawah. Dia tidak malu, yang penting benar. Si penting la menyalahi kai nina Tuhan. Tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Jangan rusak karakter kita. Enda lang mun mona sekai gajina, sina aku ena, sena lang, nina. Madin siakap la erdahin, asangken pertaruhen harga diri. E maka uga kita sebagai anak-anak Tuhan, marilah tetap kita terus erdahin. E maka si berikutna, kai si harus silakoken i bas kita ndahiken dahinta? Mulih kita ku bas pengogenta si pemena i bas kitab Ulangen 8. I bas kita ndalani geluh enda, i bas kita ndahiken dahin, i bas kita ngaloken pasu-pasu Tuhan, kai nina ndai i bas kitab Ulangen? Ola lupaken Tuhan Dibatandu. I bas kita ndahiken dahinta, pendahin e pemere Dibata, pendahin e pasu-pasu Tuhan, labo Dibatanta. Jangan sekali-sekali menggantikan Tuhan dengan pekerjaan kita. Lit sada cerita. Pas sada wari, pernanden lawes ku pasar. E maka seh kenca pasar jumpa ia ras sekalak pengemis, anak muda. Wajahnya begitu memelas, pakaiannya begitu kumal, rambutnya gimbal. Kai kak ndu nina anak si mengemis ndai? "Bu, minta sedekahnya, minta 5.000 aja, Bu, mau makan," nina. Erdalan terus pernanden ndai, pernanden agak isek-sek-seki ka ia. Maka nungtung ka taduken e, bage. E maka erdalan pernanden ndai, ikut-ikut anak perana ndai. Pindona kah, "Bu, minta tolonglah buat makan 5.000," nina. Perban lalap sekseki anak-anak ndai. Kai nina pernanden ndai? Cekuhna dompetna, buatna 5.000. "Ini, Nak." Lawes ia. Kenca lawes pernanden ndai, reh anak ndai, pedaratna piso. Kiam anak perana ndai, tangkapna tas pernanden ndai, keretna nalina, srek. Arem ia kiam, ijambretna, irampokna pernanden ndai. Bicara kam kusungkun, uga nge penilaianta kerna anak enda ndai? Tidak tahu diri, tidak tahu terima kasih, perampok. Ma bage? Sepakat kita, ri? Wakak kam perpulungen kami rumah pe sepakat bahwa anak si enggo ibereken 5.000 ndai tidak tahu terima kasih. Enggo ibereken 5.000, tapi rampokna denga nande ndai. Sentabi kal man banta. Tanpa sadar kita banyak menjadi perampok. Tuhan sudah kasih 6 hari, tapi hari ketujuh juga masih kita rampok. Iya. 6 hari Tuhan kasih kita bekerja. Tapi wari pepituken e pe labo singet ia. Si rampok denga kam. Kai kak ndu kita gelarna? Kita nggelarisa. Itu dia. Jangan lupakan Tuhan. Ola lupaken Dibata i bas kegeluhen enda. Gelah alu bage, kai si dahikenndu e ipasu-pasu Dibata. Nina ndai, "Setialah man Tuhan, maka Kubereken negeri e man bandu." Tapi dikunekenca enggo datndu negeri e, ialokenndu pasu-pasu e, ola iakapndu erkiteken beluhndu e. Orang yang tidak melupakan Tuhan dalam pekerjaannya, dia akan bekerja untuk kemuliaan Tuhan, dia akan bekerja dengan benar, dan apa yang dia peroleh itu akan menjadi berkat buat dia, berkat buat orang lain, dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Ola lupaken Tuhan i bas kita ndahiken dahinta. E maka si peduaken, uga kita i bas ndahiken dahinta i bas kegeluhen enda. Iangkatken kami i bas ayat 13. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Di dalam kita mengerjakan pekerjaan kita dengan memacu diri kita, kiniulin e harus tetap idah i bas pendahinta e. Melala kal puji Tuhan idah kami, kam perpulungen kami enggo mulai memacu diri, erbinaga online ras si debanna. Sada ate kami pindoken kami man banta. Kunekenca kam memacu diri, kiniulin e harus tetap terikut i je. Adi kam erdaya baju, suelah baju bas gambar e ras si ikirimndu man pelangganndu e. Jangan kecewakan mereka. Kita ini anak-anak Tuhan. Melala kak gundari, seh buena gundari orang mengeluh. Itawarkenna bagenda, tapi si ikirimkenna bagenda. Itawarkenna sepatu, si ikirimna batu bata. Lit ka nge. Ada kasus yang kita dapat seperti itu. Nah, anak-anak Tuhan ola bage, online pe kita ya. Pegang kepercayaan Tuhan buat kita. Sebab kai, dahin e dahinndu pemere Dibata banta. Harus kita pertanggungjawabkan kepada Tuhan. E maka tetap dalanken si mehuli. Ya, bagi kuan-kuan kalak Karo, rulih adi mejingkat, usur-usur ula mekisat. Si penting karakter ndai. Ya, tetap sidalanken i bas kegeluhen enda. Ola bagi kata Gus Dur dahndu. Gus Dur lit kak rusur humorna. Sayang lanai lit Gus Dur ndai, dahndu nina bagenda. Lit percakapen Gus Dur ras kalak si pekerja. Gus Dur enda ibagina rusur piga-piga golongen jelma enda. Lit jelma enda sedikit bicara, sedikit kerja. Itu adalah contoh orang-orang Nigeria dan Angola, nina. Yang kedua, sedikit bicara, banyak kerja. Orang Jepang, Korea. Lo piga kali ngerana, erdahin kin. Si peteluken, melala ngerana, sitik erdahin, e kalak India nina, ras Pakistan. Si peempatken, banyak bicara, banyak kerja. E bagi senina kami, kalak Cina, lendu. Ia ngerana kin janahna ngerana dadapina dahin e, bage. Tapi ranane lalap nge bage. Bage. Indonesia sada pe la masuk si enda nina. Engkai? Karena orang Indonesia, apa yang dibicarakan beda dengan yang dikerjakan. Kalak Indonesia, makana rukur kita. Kam gia kalak Indonesia, aku pe kalak Indonesia. Jadi, ya, ola min bage karakterta sebagai anak-anak Tuhan, tapi marilah sidahiken dahinta e. Amsal 10 ayat 4. Tangan yang lamban membuat miskin, tetapi tangan orang rajin menjadikan kaya. Kolose 3 ayat 23 seh 25. Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Enda menjadi dasarta i bas meningkatken ekonominta. Sinan peluang i bas situasinta genduari enda, kita minta hikmat dan kita tetap memancarkan kemuliaan Tuhan arah kai pe si dahiken kita i bas kegeluhen enda. Selamat memacu diri alu penampat kepentaren ras kuasa Dibata. Tek kita, pasu-pasu Tuhan e tetap cukup i bas kerina kegeluhen anak-anakNa. Terpujilah Tuhan. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu, kataNdu enggo idengkehken kami, o Tuhan. I ja i bas wari si sendah, iajari Kam kami lako banci memacu diri kami, sebab tek kami maka kami kerina enggo ibereken Kam gegeh kengasupen potensi arah kerina keberadaan kami bage pe pendahin kami, guna banci ndahiken dahin si mehuli i bas kegeluhen enda. Sampati pegegehi kami, o Tuhan, kuasa KesahNdu si Badia si ngajari, si mereken kepentaren man kami, gelah iukuri kami, idalanken kami kerina pendahin si enggo ibereken Tuhan man kami alu tutus, alu bujur, janah arah kai si dahiken kami e, dat kami pasu-pasu Tuhan, malem ate kami, terpuji gelar Tuhan. Enda pengarapen kami, Tuhan, alu dem kiniteruken ukur, reh kami man baNdu i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Ersikap kita lako nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kolose 3 ayat 17, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah si e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 451, 1 ras 2. Gundari bengket kita ku bas pertoton syafaatta, ibereken kami lebe kesempaten man banta pribadi lepas pribadi, ertoto kerna kegeluhenta. Ertoto kita. Sipersada ukurta. Enggo isehken kami pingko-pingko kami kerna kegeluhen kami pribadi lepas pribadi man baNdu, o Tuhan. I bas kerina kecibal geluh kami, Kam si nampati, si mpegegehi kami. Kuasa KesahNdu si Badia tetap ngajari kami, o Tuhan. Gelah alu bage i bas kami ndalani wari-wari geluh kami tetap ukur kami. Tetap kiniteken pengarapen kami, setia kami i bas pedahNdu. Janah tuhu-tuhu kepentaren Tuhan si pepayo kami, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Gia min pe erbage-bage kecibal kami paksa enda, o Tuhan. Ajari kami tetap ernalem man Tuhan i bas kegeluhen enda. Ajari kami lako tetap ersukuten man Tuhan, sebab ngaku kami maka kami la serta subuk i bas gegeh, perukuren, bage pe kengasupen ngukuri situasi kegeluhen kami. Gelah alu bage, o Tuhan, la kami kote, la kami kelsehen i bas kegeluhen enda. Pasu-pasu jabu-jabu kami kerina. Tetap keleng ateNdu jadi palas kami nggeluh i bas kiniersadan ari. Seh maka arah jabu-jabu kami pe dat kami kemalemen ate terpuji gelar Tuhan. Kami sebagai orang tua tetap banci nehken tanggung jawab kami. Subuk i bas mbabai anak-anak kami, jabu kami erkiniteken man Tuhan. Bage pe i bas pendahin kami, lako ncukupi kerina keperlun geluh kami, kerina banci dalanken ilakoken kami alu payo bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe, o Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anak kami, i bas kerina keberadaanna sekalak-sekalak. Si kitik denga pasu-pasu tumbuh kembangna sehat mejuah-juah, si enggo erdahin, si enggo sekolah, si kuliah pe, Tuhan tetap si nampati, si masu-masu ia, i bas masa-masa genduari enda pe tetap semangat ia, i bas nehken tanggung jawabna i bas persekolahenna bage pe pendahinna. Tuhan si mereken kesehaten si masu-masu ia sekalak-sekalak. Terlebih-lebih tu Tuhan, Kam tetap mereken kesehaten man kami. Mejuah-juah kami kerina anak-anakNdu i tengah-tengah jabu. Pedauh Kam kami i bas kuasa ilat mara bahaya. Terlebih-lebih sakit pinakit si sangana berkembang genduari i tengah-tengah kegeluhen enda. Bentengi Kam kami alu kuasa ras kemulianNdu gelah mejuah-juah kami. Bage pe i bas kami ndahiken kerina dahin kami, usaha-usaha kerina perpulungenNdu pe, Tuhan si nampati, si mpegegehi kami, gelah idahiken kami alu bujur dingen mehuli, janah ngasup min kami alu kepentaren Tuhan, tetap menciptaken peluang i tengah-tengah kegeluhen enda, labo kami terpaku ku bas situasi, ntah pe mengeluh soal situasi, tapi alu kepentaren si ibereken Tuhan, tetap ngasup kerina anak-anak Tuhan, ndalani pendahin si enggo ipercayaken Tuhan man bana. Alu bage, o Tuhan, cukup pemereNdu, pasu-pasuNdu ku bas kegeluhen kami kerina anak-anak Tuhan. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna kerina pelayanan gerejaNdu i bas sada minggu enda. Kam Tuhan si masu-masu pelayanan gerejaNdu, gia min pe terbatas kal genduari perjumpan kami, tapi tek kami enda kerina, o Tuhan, la erbahanca kurang semangat kami i bas erkiniteken man Tuhan. Perlengkapi tetap gerejaNdu alu kuasaNdu, pasu-pasu kerina serayanNdu, subuk kami selaku pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus sektor, pengurus kategorial, guru sekolah minggu kami, gelah alu bage, o Tuhan, tetap semangat kami kerina, lako ngepkep perpulungenNdu i tengah situasi pandemi COVID-19 enda, si tetap langa erkedungen i bas kegeluhen kami anak-anak Tuhan. Bage pe, o Tuhan, kerina perpulungenNdu, tek kami tetap igejapken kami uga belinna keleng ateNdu nandangi kami, pemasu-masun Tuhan. E maka, ajari kami kerina anak-anakNdu, gelah tetap setia erkiniteken man Tuhan ngikuti kerina kegiatan gerejaNdu, gelah alu bage tetap teridah persadan kami si nteguh ras Tuhan, bage pe persadan kami sapih-sapih kami anak-anak Tuhan. Alu bage, o Tuhan, tetap megegeh paguh kami ndalani wari-wari kegeluhen enda. Bage pe ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, kerna kerina anak-anakNdu si tetap banci mendukung pelayanan gerejaNdu arah tanggung jawab kami sekalak-sekalak, subuk i bas diakonia, subuk i bas persembahan bulanan, bage pe mendukung biaya perdalinen pelayanan gerejaNdu si debanna. Enda pe Kam si masu-masu ia kerina, Tuhan. Kam si ersemulih, tek kami pasu-pasuNdu la ngadi nandangi kerina anak-anakNdu si banci tetap nginget tanggung jawab i bas kegeluhen enda. Kam si masu-masu pendahinna sekalak-sekalak, alu bage ertambah-tambah keriahen kemalemen ate si ialokenna i bas kegeluhenna pribadi lepas pribadi. Ertoto pe kami i bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi piga-piga kekelengen kami si paksa enda lit i bas kekoten daging kula. E me kekelengen kami orang tua kami Bulang Lea Tarigan, kekelengen kami Minarni beru Sinulingga. I ja i bas paksa enda lit ia i bas proses pemulihan kesehatan. Enda pe Tuhan Kam si nampati, Kam si masu-masu ia. Bage pe kekelengen kami Bapa Hebru Karo sekali, rikut ras kekelengen kami i sektor Sukajadi GBKP Runggun Bandung Pusat nari, Nande Andreas Kevin beru Milala, si paksa enda irawat i rumah sakit. Enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu kekelengen kami enda, tetap bereken Kam semangat, kiniteken, pengarapen, dudurken tanNdu si melias jama daging kulana, pasu-pasu tambar pangan inemen si pakekenna gelah alu bage, o Tuhan, pulih kesehatenna, sempurna kesehatenna, madan ia i bas sakit penakitna nari. Bage pe ertoto kami nandangi piga-piga keluarga kami si paksa enda erceda ate, e me keluarga pertua Bapa Hermawita Kembaren, bage pe keluarga Bapa Niko Sinohaji, i ja orang tua i tengah-tengah jabu enggo leben ngadep ku Tuhan. I bas si enda kerina Tuhan la kap peraten kami, tapi peraten Tuhan si jadi, e maka Kam si nampati, si mpegegehi keluarga i bas ngaloken situasina genduari enda, i bas kelawesen orang tua ngadep ku Tuhan, tetap ngasup ia ngukuri si enda, ngaloken si enda alu padan Dibata si enggo isehken Dibata nandangi kami. Gelah alu bage, o Tuhan, la ia berlarut-larut i bas ceda atena, tapi tuhu-tuhu Kam si mereken pengapul man bana, si mereken keriahen ukur, bage pe kesehaten nandangi kerina keluarga, gelah alu bage i bas ceda atena pe keluarga tetap ngasup ncidahken kiniteken pengarapenna nandangi doni enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda nandangi kerina anak-anakNdu si berulang tahun i bas sada minggu enda, i bas pertambahen usiana pe Kam si masu-masusa, gelah i bas pertambahen usia enda tambah-tambah kesehatenna, bereken Kam umur si nggedang man bana, tambah-tambahi Kam kedewasan, kiniteken, perukuren, pengerana, bage pe i bas menyikapi kerina kecibal kegeluhenna, gelah alu bage, o Tuhan, arah pertambahen usia enda pe reh ngasupna ia ngidah sura-sura Tuhan i bas kegeluhen enda, dingen ngelakoken peraten Dibata i bas kegeluhenna. Bage pe si berulang tahun perjabun, Kam tetap si masu-masu jabuna, panjang perjabunna, cawir ia metua, sangap ia, erkiteken pemasu-masun Tuhan, tetap tangkas ku tengah-tengah jabuna, ersada arih ia keleng atendu, jadi palas kegeluhen. Alu bage, kerina anak jabu pe malem atena, janah arah jabu-jabuna sekalak-sekalak pe tetap terpuji gelarNdu si badia. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami kerna bangsa negara kami paksa enda i bas situasi kami. Kam si masu-masu bangsa negara kami, petangkas kuasa kemulianNdu, Tuhan, gelah i tengah-tengah bangsa enda pe tetap teridah kemulianNdu si erdahin i bas kegeluhen kami. Terlebih-lebih, o Tuhan, nandangi kerina pemerintah kami, Tuhan si mpegegehi, si pengasup ia, si mereken kepentaren, kesehatan, i bas tetap ngepkep kerina rakyat Indonesia enda, terlebih-lebih i bas situasi pandemi si genduari enda mewabah i tengah-tengah kegeluhen enda. Rikut ras kerina si berkompeten i bas bidang penanggulangen wabah enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu tim dokter, perawat, bage pe para ahli kami, Tuhan, si tetap erdahin lako ndarami vaksin virus enda. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, Kam tetap si mereken gegeh kepentaren, janah Kam si masu-masu ia, gelah i bas paksana, o Tuhan, kerina situasi kami enda banci iatasi kami, janah tuhu-tuhu banci kami tole nggeluh bagi si biasana i tengah-tengah doni enda. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda, kerna kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas ibadah kami, Kam si ersemulih, Kam si masu-masu, gelah kerina anak-anakNdu enda tetap ermeriah ukur katawari paksa pe i bas ndahiken dahin pelayanen si enggo iampeken Tuhan man kami. Tanda keriahen ukur kami, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo isehken kami, aloken dingen pasu-pasuNdu si tading i bas kami pe, kepentaren Tuhan si ngajari kami, si nampati kami, ngaturken makeken kerina pemereNdu bagi si ngena ate Tuhan. Ampuni kami i bas kekurangen salah dosa kami, alu dem kiniteruken ukur, reh kami man baNdu i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinNa. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me aku alu tutus, adil ras bujur, i bas ndahiken kerina pendahinku. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, kupake me gegeh ras kepentarenku guna nampati temanku manusia. Kuendesken me pendahinku jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, i bas Kitab Ende-enden 430, 1 ras 2. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna mpegegehi kam i bas ndahiken dahinndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, kebaktin mingguta i bas pepagi wari enda enggo dung. Tek kita si kerina Tuhan si masu-masusa. E maka mari radu ras kita sikataken bujur man Tuhan, alu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur tole bandu Tuhan, i ja kebaktin minggu kami i bas erpagi-pagi wari enda enggo banci erdalan alu mehuli. Si e kerina tek kami, Bapa, erkiteken pasu-pasu ras liasNdu. E maka i bas paksa enda ertoto kami kerna pertua kami, Bapa Aldo Keliat, si enggo mbabai liturgi kebaktin enda. Kam si masu-masu keluarga, kam si masu-masu pertua kami enda. Pasu-pasu kerina keluargana. Pasu-pasu dahin si dahikenna. Pasu-pasu usahana, Tuhan. Dingen cukupken Kam kebutuhen geluhna. Terlebih-lebih pe pelayanenna Kam si masu-masusa. Gelah arah pelayanen serayanNdu enda pe banci tetap terpuji gelarNdu si badia. Bage pe ertoto kami kerna pendeta kami, Alba Pranata Barus, si enggo nehken kataNdu i bas kebaktin kami enda. Pasu-pasu pendeta kami enda, Tuhan. Pasu-pasu kerina keluargana. Bage pe anak-anak tengah jabu, Nora, i bas ia ndidik anak-anak tengah-tengah jabu, Kam si mereken hikmat man bana. Terlebih-lebih pelayanen pendeta kami enda, Kam si masu-masusa. Gelah arah pelayanen pendeta kami enda pe, banci kami kerina anak-anakNdu perpulungen GBKP Bandung Timur enda, erteguhna persadan kami ras Kam, Bapa. Enda me pengarapen ras pertoton kami. I babo si e kerina alemi kami i bas salah lepak si ibahan kami, gelah metunggung ialoken kami pasu-pasuNdu. Sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta enggo dung. Selamat hari Minggu man banta kerina. Selamat, salam sehat. Thank you.